Jadano phung kaham guys tabang phung masana naitango abo hingke apeng jak hingke yang hingke mui khumutai muiya alu ke hain bwtui khaijak hingke maisa bai malai sinai rok bai. So guys hani halam soga ni video ko talo hingke tabung ke ang phung ni mai rok sabai kha hingke tabung hingke tai tang khajang tongkon phan si khajang nai kwrui hingke bolok bunok ni kam masi hingke tabung ke ang maisa bai nuka wasu nai ko engke phung tongui ko hingke watui sesuai tong hingke ba borok ni nok kwrui abagui or jaga sungno kauma tongo hingke bolai rok phano abo thaibong bolai rok phano bono tanai charima tongoi ko watui bai tong hingke ba sese hingke norok naitung de ani bolong no paithak jora nok ni tongkhung khulungnai ang tamo khai khaya ma tok se bwtui obo jak phunukga norok no bo nahadi ko sinaro tok no tok bwtui si baljak bim bwtui nwngnai abo bokoroi si tongkha amo si balai tihi hayo obole tok ni jarung liya nijem bwtui sudu chana jar abo hai tok lang tabuk nukhu nahari ko bising kormo hai kwrui da amo no chai tongkhai ko hai tok lang tabuk first nukhu thangui naigi na gana o bahai phuplajak tui ko bising kormo hainjak ta iko nijem bwtui sudu chanai jar tamo jar tok abo hingke guys norok nukma khana nijin tok bwtui no se chanai jar tamo tok jar abo ang tabuk first nukguma hai rok nijem bwtui no chanai jar tok sakalok chungkha na hingke guys norok naitung de ang bolong no paya sak ang tabuk tang khai phunukga norok no hingke guys tabuk hingke ang alu baja saina bagui tiyar khaina khai ko swtui bai som fului naka hingke tabuk hingke karai tongkha ang thok rwi swnai hingke gana gana tui hai kwrui da abo thok se chwngmia phuru serui chamani hingke karai tongkha hingke bo phaikha bim kwrwini bagui ang huliya sui simi se nasiu hingke ba tabuk hingke thok tongkha alu rwi swnai hingke guys norok him tongkha na tamo alu baja saima baso kotorma kotorma ro hinui hingke haike bo chamani do haike thokjago bo ang hingke bukur khoi haike kotor kotor khe sinil khe kwtui ni tamo wngkha hingke kisa khanchi khanchi khe naka hingke sikon sikon khe bo chamano hingke sikon sikon khe serkha hingke ang khe khelo chajago chaimiya hingke amo haino chaimano hingke ang alu baja serkha hingke ang khama haike mang serjago norok bo serchai nai di guys hingke norok bo masa chwlai serui jakana masaya kwbangma nongnai serui chai nai khana hingke je chana hingke saimanai hingke guys norano hinui tongkhana bom haike serong bam haike thokjaro hinui hingke haya do janja thokjakmani ta nwng chikon chikon khe serui da thokjakma haike hingke janja thokjakma se abo haya duda haidi hingke tabuk khulogui nailai gana iko nahari srat sani pore alu bahai thangka kisa sakani abo kwsak kwsak wngkha iko hebante abo kwsak kwsak ma khainai kho guys tabung hingke ang mui karwi tlang snai iko nahadi sakung ga kisa thas wngui tongo phone no swkam hingke kaya hingke haike serkhe kisa thok kwbangma ro hingke batala thok kisa tongo. Guys tabul mui rok songbai khaba ang kisa rest khaigena phone charge bo kwrwing suko pura 46 tong sibo hingke horo charge khaina rwjakya hingke horo kisa watui bai diba
Abon bagai karon phayeng tongkha sini kisa watui wakangke na karon disturb khayo haina hingke ta karon kwrwi wngkha phainja phaiya saimeya hingke video upload khaimaka ang charge kwrwi hingke ba tak bolo khaite khaite han charge pai thangnai hingke kisa rest rok khaigena na musongmani tei kolom kha norog nuk tongkha nani kolom twi rok hingke kisa rest khaigena rest khaibai malai sinani rok bai. Jotono dipor kaham guys hingke ang tabuk diponi maisa gana oro piyas raina kha bosom hingke obo hingke mosom nari sida chikon chikon hingke aya hingke ang alu bazar sermani hingke tai mui kwrwi hingke ba ang asuk bai no maisa sinai hingke norok bai maisa abui malai sinai. So guys tabuk sang thui basao maisa bai srap sa thui tongkha punchas bo kwrwi hingke ba hari aming tongo ang lagyo katisai tongko. Tabang katisai na me phra amu pairo khumani amani sijahan so mar guri sai tong Marka sai tong Mogal dura dura ni tongkha thambui baron thambui tebo koloman kaham ke thumaya thambui baron manjala tau sumo togoi tongbai koloma bo mar karung phaya ko tau phano 20% tongsu video bo kisa edit khaiga hingke ba paithangka Kya Marka sai tongkha thongjabai ang mebo se thui tongphaio abo haiba tongoi ko tamje Guys, amin yang markan hamjago no to hamjago kaisa din na phono gan rongo sengkhare rajak bini iko jelasi bono bas thana hini sengkhare layo tawo kisa kisa logoi tongkha amin slano sengkhare rai khangke bolongo thangteya phulasi jagai hini dele sengkhare rai rejago Bro, bara saka sapano yawaria hingke ani kato tibhaino sei yak bai haike bar sana haike sarphano yawaria ta chak ta chalo ana no kisi saka wari tlang thango ang kato tibhaino jispun bara saka rudi yawaria kisi saka wari tlang thango Kapungkha kotor smarnai bono kotor iko dakin jabai
guys, ito asukongko. Ngabu saliya, das hoy ba fisa situng. Ami malang chang. Chigon phuro iko hai kaise kangke khusro hai kaise kangke. Au tor kha khaimaliya. Iko tongkho sadi. Hey guys, narok ba next vlog malai sinai hinke ani video tini ni asujara nong sinai hinke narok ba next vlog malai tongo.